Po dwuletniej przerwie spowodowanej pandemią Kołobrzeg powrócił do ponownego świętowania swoich urodzin, tym razem już 767. Dokładnie 23 maja 1255 roku książę Warcisław III i biskup kamieński Henryk von Gleisen lokowali Nowe Miasto na Prawie Lubeckim. Historia naszego miasta tyleż długa, co i ciekawa oczywiście, co bardzo bogata w różne wydarzenia, dzięki którym dziś Kołobrzeg jest nowoczesnym, europejskim miastem. Otwartym nie tylko na morze, ale przede wszystkim na potrzeby mieszkańców. I miastem, które bardzo optymistycznie patrzy w przyszłość, w lepszą przyszłość. Tegoroczne Dni Kołobrzegu zainaugurowano w centrum na Placu Ratuszowym koncertem Młodzieżowej Orkiestry Dętej Red Swing Los Gryfic. Na obchody Dni Kołobrzegu przybyli także przedstawiciele zaprzyjaźnionych z naszym miastem miast partnerskich. Dziękuję, że Państwo jesteście z nami. Cieszę się i gorąco raz jeszcze witam przedstawicieli naszych miast partnerskich. Bardzo długo czekaliśmy na to spotkanie i na możliwość rozmów o dalszej przyszłości naszego partnerstwa. Bardzo gorąco raz jeszcze witam przedstawicieli Berlina Pankow, Kekelberg z Belgii, Larnaka, Cypr, Barnim, Niemcy, Bart, Niemcy i Bad Oldesloe. Szanowni Państwo, z okazji naszego święta, bo przecież to święto nas wszystkich mieszkańców, życzę nam wszystkim dużo zdrowia, ale również spokoju i tego, co najważniejsze w dzisiejszych czasach, pokoju. Dniom Kołobrzegu towarzyszył także 31. ogólnopolski zlot jungów Ligi Morskiej i Rzecznej. Od 2000 roku w naszym mieście jest organizowany ogólnopolski zlot jungów Ligi Morskiej i Rzecznej. Uczestnikami tej imprezy jest młodzież i dzieci z całego kraju oraz zagranicy. 31. zlot jungów uważam za otwarty. Trzymajmy się morza. Następnie prezydent przecięła linę siekierą, otwierając tym samym 18. historyczny targ solny, o którym szerzej powiemy za chwilę. Po uroczystościach na Placu Ratuszowym rozpoczął się uroczysty przemarsz do portu pasażerskiego, gdzie odbywały się pozostałe wydarzenia. W barwnym korowodzie uczestniczyli zaproszeni goście i mieszkańcy. Gwiazdą tegorocznych Dni Kołobrzegu był zespół Demono.